ʻIo, sai ē, kātaki ē, mahalo ko ena ko. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kia Sione Taliaʻuli. Ko ia ʻoku tau ʻi heni. Siʻi lava mai mei Tonga, ko e kiʻi tamasiʻi ia, tamasiʻi siʻisiʻi taha ia Tēvita. Pea ko Sydney eni ʻoku ou sio ki ai, ko e fuʻu tangata ʻaupito Sydney. ʻOku ou hela he toʻo tama he tamasiʻi ko eni, Seme. Pea ʻoku ou fuʻu fiefia ʻaupito he fakamahino mai ko koe Sydney, mālō ʻo laumālie, ē. Pea ʻalu pē ʻa e ngaahi ʻaho mo e kuonga ʻoku tau kai pē mo hono lohu, ē. ʻOku ou fakamālō atu ki he fānau ko ē ʻa Vaipulu. Ko ʻetau meʻa maheni ia ʻi heni ʻa e fānau ko ia ʻo tauhi ʻetau meʻa pehē ni. Ko ia ʻoku ou ongoʻi ko ē heʻeku taukei, ʻoku ou pehē ke u hanga ʻo kiʻi ueʻi ʻetau fuʻu lolotu. ʻOku ʻikai ha taha kehe ia he pō ni ʻi heni. Ko e ngali foʻou pē he ʻoku ʻi ai ʻetau kau family union coming from the States, eh? And they have started this afternoon somewhere else I didn't know. And you check for yourself, I am hardly walk. I'm over my 73. Ka koeʻuhi ko e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻe Sydney. Kiʻi tamasiʻi eni, Samuela Lea Koula. ʻIkai ke ʻi ai ha kiʻi siasi ia ke nau ʻi ai, ē? That's why we collect all the ministers within the family to come to consecrate our task for our little brother like this tonight. Ko ia ʻa e fakahaohaoa ngaahi fāmili, pea mo e family union ko eni ʻoku nau siʻi lava mai. Pea mei ʻAmelika, ʻikai ke ʻi ai ha siasi ia, tefitoʻi siasi. Pea kapau naʻe muimui fakatamaiki ha taha, there was nobody ordained as a minister. Ka ʻoku ou fakamālō lahi pē ʻi he ngaahi tafaʻaki naʻe siʻi unga ai ʻa Samuela Lea Koula. ʻIa, ko ia, ʻoku ou fakamolemole atu he fānau ko ena ʻa Vaipulu. Ko e ʻalu foki e tuofefine mātuʻa. ʻAlu ia ki he kolo ʻo e Fielakepa. Pea mālō ia ke afe atu ai ʻa CEO. He ʻoku na siasi pē pea mo Siviu pea mo siʻi motuʻa siasi. Ka ʻoku nofo ia ʻo tānaki ngāue lahi loto Nukuʻalofa. Ko ʻene faʻē naʻa mau faʻunga ki ai he mau ō mai ko ē ki ʻapiako. ʻO ʻaʻahi atu ki Tupou High ʻo afe he fineʻeiki. ʻO faʻa maʻu ai mau kiʻi lunch te laʻi koa. Pea pehē ke siʻi haʻu ʻa Sione Taliaʻuli, ko e meʻa kia Lōpeti, foʻi taha pē ʻa e fineʻeiki. Naʻe tonu ke muʻomuʻa ʻene faifekau. Fakapelepeleʻi e moana, ʻoua te ke fuʻu fakapelepeleʻi pē ʻi moana, he ko koe mo tāpuaki lahi taha. Fuʻu tamaiki tangata toko ono, pe toko fiha, taha fefine pē. ʻOku pulia hoʻo tāpuaki ka ʻoua te ke ʻilo. ʻIa ko ia ʻoku ou lele mai ʻoku ou pehē pē masiʻi. ʻIkai ke lava ki he family union ʻanenai. Te u toe tōmui eni. Ko e kiʻi siʻisiʻi taha ia ʻia mautolu ʻoku faifekau. Ko e pē faifekau ʻoku ne tui e fuʻu kola. Sio. Sio. ʻIa ʻoku ou kātaki mai pē, ke u lava mai, ke u haʻu ʻo sio ki heʻetau fāmili. Ko e siʻi fāmili ʻo Samuela Lea Koula, Uepi Lomavita. Ko e hingoa ʻoku maʻaveʻave, ʻa e Lomavita. Ko e fai ʻa e tangataʻeiki sinia ko eni ko Taniela Mafua ko eni. ʻA e taʻokete ʻo CO. ʻOku ou tui ko ia pē ʻoku ne kei fai mai mei ʻAmelika. Pea ko haʻu fanongo ki he kiʻi kateti. Tau fai pē hiva e kiʻi kateti, kau ifi ko ē. Ko e kau ifi naʻa hai, kau ifi naʻa hai ē. ʻA Lini. ʻE Tuna. Naʻa mo fai e meʻa ko ia ʻi fē ia. ʻIkai ke lava pē ke mo hanga ʻo fai mai ha kiʻi foʻi. Hangē ko e kiʻi, te tau himi ka ko e pē ha faʻahinga himi ʻoku mou pehē ʻe lava mai ʻo hivaʻi. Ka ʻoku ou ʻilo pē au ʻa e himi Uēsiliana, ʻo talu pē ʻetau fakataha ko ia ʻa Lupe, ē? Pea naʻe tangutu ʻa Mafua, ko Tēvita, ko Toʻa, ko ʻEtuate. Ka tau haʻu e fānau, ko e fuʻu faingātohi, ongoongo fuʻu Sēnueli, ē? ʻO ne fokotuʻu ʻene fuʻu kau lautohi faka-Sāpate Tanau. ʻO tau fai ʻe tautolu ʻa e pō ʻapo. Tau pehē pē ʻa e fāmili ko eni. Ka ʻi ai ha taha ia ʻa e kole song. Ka ko e hā e meʻa te tau lava he pō ni, ko ia, ko e anga ia ʻeku kiʻi introduce myself to you and to each other that we may know us Henry, ē? Tau fai leva ʻetau lotu, fakafetaʻi, ʻoku ou fakatulou atu he ngāue kapau ʻoku ʻalu e meʻa ko eni ki he fānau. Pea mo e fāmili, mo e kau ʻulumotuʻa. ʻA e fānau ʻa Mafua, ʻa e siʻi fānau ʻa ʻOfa, ʻa e fānau ʻa Kasa, pea ki he fānau ʻa Leata, Sione Ueki, ʻia Tēvita. Ka ko e tupuʻanga mei a Uepi, Sione Taliaʻuli, pea mo Lea, foʻi toko tolu ia. Kiate kimoutolu he ngaluʻea, ʻoku ʻi ai e fakaʻapaʻapa makehe kiate kimoutolu. He kuo tō e taufā ʻi Aotearoa, pea maʻa e siʻi taha he fānau ʻa Sione Uepi, pea ʻoku ʻi heni e ngaahi tuʻunga koula ʻoku fai ʻaki ʻa e pukepuke ʻo ʻetau nofo faka-Tonga. Mālō ʻoku meʻa pē ʻa e maama, kae ʻumaʻā ʻa e ʻulumotuʻa, pea pehē ki he siʻi fānau ʻa e fanga faʻē, pea pehē ki he tafaʻaki tamai, mo e kāinga kotoa pē, mo e siʻi kāinga, family union kuo nau siʻi lava mai ʻo kau fakataha he ʻapasia. Kapau ʻe lava ke tau hiva ʻi he 640, 545, ko e foʻi himi ia ʻiloa ʻaupito. ʻA e Kalisitiane ʻOua, 540. Limi. 545. 545. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku hoʻo ilifia, kei sātai pē, sātai pē ki Liuaia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toʻe. ʻOku ne kukuma mo fakamaʻumaʻu ʻo tali he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Langi, Siata Paletuʻa. Ke ta falala ai, taʻetau, ʻikai ke ta hanu, pe fakatuʻakovi, ʻe ʻikai tō ha manu, taʻe te ne ʻafioʻi. Veesi fakaʻosi mai heni. Veesi 5. Neongo pē ʻe maumau ʻa e tau ʻo e ngoueʻanga, mate fakamanu, mole falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai, meʻa Sātai, teiki Livaia. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai taʻengata, ko e Tokaimaʻananga ki he aoniu, ʻoku ke tāfataha hoʻo pule he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e kuonga, pea ke tongi ʻaki ia e ngaahi kuonga mo e toʻutangata, ko e toʻutangata eni ʻoku mau ʻi ai. Naʻa ke hanga ʻo fakatokatoka ʻa e fatunga motuʻa ʻoku mau huʻu mei ai, meiate kinautolu ʻi muʻa, ʻoku kei takua ai honau mahuʻinga. ʻI he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito hoʻo ʻafeitaulalo. Ko e lomavita ʻoku ʻilonga ai ʻa e tuʻunga ʻo e fāmili ko eni. Pea ʻoku holo mai ai pē ngaahi fāmili, ʻo nau tapa ki tuʻa he nofo ʻo e fili mali, fakafoʻi siakale. Pea ʻoku mau kau fakataha he kuonga mamaʻo ko eni. Pea meia Uepi, ʻia Sione Uepi, ʻia Samuela Lea Koula. Ko e toʻutangata ia ʻe tolu pē ke fā nai. ʻOku kei fakamoʻutuʻunga ʻe ʻOtua ko ʻene tuʻutuʻuni ia mo ʻene fokotuʻutuʻu ki māmani. Mei he toto pē ʻe taha, he tangata pē ʻe taha, ko ʻĀtama, naʻa ne faʻu mei ai ʻa e tangata kotoa pē he ngaahi puleʻanga kotoa pē. Mau fakafetaʻi he mau tupu mai e kakai. Naʻa nau ʻilo ki he ʻAfiona, pea nau falala kiate koe. He naʻa ke ngaohi kimautolu ʻi he tatau ʻo e ʻAfiona, ke fai e feʻiloʻiloʻaki mo e fetauhiʻaki, pe taimi siʻi, pe taimi ʻo tau tuʻumaʻu. Mei he lolotonga ʻemau ʻi māmani ki he moʻui ʻoku taʻengata. Ka naʻa ke ngaohi kimautolu he tatau ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku mau tupu hake pē ha kakai ʻoku mau ongoʻi mo ʻilo ʻoku ʻi ai homau koeli, ʻoku ʻi ai homau huhuʻi. Fakafetaʻi. Mālō hono fakatāpuaki lelei. Ko e fuʻu ngāue lahi ʻa e ngāue ʻo e ngaʻunu ʻa e ngaahi fāmili ke fakahaaʻi ʻenau taha pē. ʻO hangē ko hoʻo ngaohi tangata ke ke taha pē mo e tangata. Mau fakafetaʻi ʻi heʻemau hoko ko e Tonga ke mau ngāueʻaki ʻa e ʻulungaanga tuʻu motuʻa ʻo e Tonga. ʻOku ʻi ai ha ʻEiki maama ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e maʻumaʻuluta ʻa e nofo ʻo e fāmili. Mālō hoʻo kau ʻi he siʻi Sydney. Naʻe kei taka pē ka naʻe ʻikai ke ʻilo ia ha ʻamanaki pehē. Mālō ʻaupito hoʻo fai fakamoʻui fuʻu tangata siana. Ka ko hono ʻaonga ke takaua mo e ʻAfiona. Ke foaki ha ivi, mai mo ha mālohi, ke fai ha fatongia. ʻIo. Ke fakalangilangiʻi ʻa e foaki tangata ʻa e ʻAfiona. Mālō. ʻOku mau fakafetaʻi ʻaupito koeʻuhi ko siʻi Helena mo e tafaʻaki ʻa Puluna mo Vaipulu. ʻIo. ʻI hono fataki mai e fakalangilangi naʻe fai heʻemau nofo tēkina he fonua. ʻIo. ʻOku kei toʻo e tatau fai fakaʻapaʻapa kiate kinautolu. Fakafetaʻi mālō e poupou mo e langotā. ʻO hangē ko e ngaahi ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Mālō. Mau fakafetaʻi atu mālō ʻaupito ʻoku malu siʻi ʻulumotuʻa. ʻE hono pehē hono lahi ʻa e siʻi kiʻi tamasiʻi kuo hua ki ai Sione Talia ʻUli. Naʻe faifekau, ka naʻe fuʻu mavahe. Naʻe faifekau ke fakamaau lahi. ʻI he ʻaho fitu, ka ʻoku ke hanga tuku mai hingoa ke tukutuku ʻaumai ai ʻemau feʻiloaki mo ʻemau fetauhiʻaki. Tāpuakiʻi e tamasiʻi, ke ʻilo ʻOtua pea maama, ʻo falala ki he ʻAfiona. ʻO pehē ai ki siʻi fānau kotoa pē ʻa e mātuʻa. Pea mei a Taniela Mafua, ʻa e taʻokete lahi taha. ʻI hoʻo tuʻutuʻuni mo hoʻo fili. Pea pehē ki he fineʻeiki, kia ʻOfa. ʻEtuate Afeaki, pea ʻoku heni ʻene tama. Mau fakafetaʻi mālō ʻaupito ʻo e aoao mai ʻo e ʻaho ni. ʻIkai ke ʻi ai ha liʻekina ʻe taha neongo ʻa e ʻikai ke ʻi ai ha siasi mahino ʻi ai siʻi kiʻi tamasiʻi ko eni. Mālō. Ka kuo ʻosi fakapapau mai he ʻAfiona, ko ia, ko au, tokotaha pē, ʻoku ou fai manavaʻofa. Mālō. Pea ʻoku ou ʻofa maʻataʻatā pē kiate kinautolu ʻoku nau manavahē mo ʻofa kiate au, ki he lauafe ʻo e toʻu tangata. Mālō. Ko e tolu pē eni toʻu tangata. ʻIkai pē ke liʻaki. Ka ko kinautolu ʻoku nau pauʻu mo fakaʻikai kiate au, ʻe ʻi he tolu pē mo e fā. Pea kai e mātuʻa kae maninia ʻenau fānau. ʻIo. ʻOku fakafiefia ʻemau fakataha mo e kiʻi taimi ʻoku ke hanga fakaʻatā mai. Ko ia e lotu ʻoku fai atu, hū atu ki he ʻAfiona. Mālō. ʻOku ʻi ai siʻi fānau, ʻoku mau okooko ke fua e kaveinga ko eni. ʻOku ʻi ai ʻenau tuʻu ki he tuʻunga faifekau, ʻoku ʻi ai mo siʻi kau fineʻeiki, ʻoku ʻi ai pea mo e kāinga kotoa pē ʻoku mau fakataha ni, ʻoku ʻikai ha toe haʻamau taha, ka mau lave ki hoʻo fakatupu mo e māʻoniʻoni hoʻo tuʻutuʻuni. Ko e tangata kotoa pē ʻoku moʻui, ʻoku ne ʻilo e mate. ʻIo. Ko ʻene mate e tangata ʻoku ʻikai ke ne ʻiloʻi ha meʻa. ʻIo. Ka ko ia ʻoku mate, ka naʻe tui ʻe moʻui pē ia. Ko au ko e toetuʻu, ko au ko e moʻui. Mālō. Ko ia ʻa e hala, ko ia pē ʻa e moʻoni, ko ia pē ʻa e moʻui. Fakafetaʻi ʻi he fakamāʻopoʻopo he ʻaho ʻo e matapā ʻo e mate. ʻOku mau haʻu ʻo hanga atu ʻo fakafetaʻi, fakamālō. Pea tau vahevahe mo koe he pō ni, ko e hā e meʻa ʻoku tuku mai. Ha kiʻi taimi feʻunga pē, he toe hoko atu pē ʻauhu, hengihengia, he 6 ki he 9. Pea toki fai malanga ʻe 10 ʻo tulikaki ai he tahataha ki malaʻe. Mālō. Pea songo e matapā, ko e efu ki he efu. Pea ko e laumālie kiate ia naʻa ne fakatupu. Matafetonga finangalo ʻa e ʻAfiona, ʻe telia naʻa tō ha taha, he ko e tangata pē. Ka ke kau ʻi vaʻanga ho laumālie, pea tali lotu ʻa hoʻo ʻAfio ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ka ʻi he lolotonga ʻeku talanoa ko eni ʻe haʻu ha taha he mātuʻa ko eni naʻa ku fakalau atu. ʻO lau ʻi Sione 11, kamata pē he 14 ki he 25. Fakaangaanga ko ē ki ai, ko e masiʻi ko Siʻohu, ko e tamasiʻi Nukuʻalofa. ʻI he Tohi Tapu fakapālangi pe ko e Tohi Tapu fakatonga. ʻOku pehē pē ʻetau meʻa ʻatautolu Siʻohu. Ko e ha feituʻu pē, ha taimi pē, ko e pato pē, ko e ʻalu ai pē ia. Ko ia pē, ʻikai ke lōloa ʻetau meʻa ʻatautolu, ʻai pē ke tau fakafofongaʻi ha kiʻi. Kamata ke lau Siʻohu, ko Sione 11, veesi 14, pe ko hai ha taha tafaʻaki ʻa Siʻohu te ne haʻu. Pe ko lau ko hai ʻoku lava haʻu. Good reading kapau ko sio mai ʻa Siʻohu, sai pē ia ka haʻu hoa ai. ʻIo, ko e lahi ʻetau moutolu. Ko ia ko ʻetau fāmili, ʻoua ʻe fakafofou kiʻi fakafiemālieʻi koe, ke tau tali ʻo e, ko e, kamata pē 14 ki hono 25, ko e tuku feʻunga ia. Ia mai ki hiva, ē? Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻE toki tala fakatotonu ʻe Sīsū kiate kinautolu. ʻIo. Kuo mate ʻa Lāsalosi. ʻIo. Pea ʻoku ou fiefia he ʻikai te u ʻi ai, koeʻuhi ko kimoutolu, koeʻuhi ke mou tui, ka tau ō kiate ia. Pea lea ai ʻa Tōmasi, ʻoku ui ko Titimasi, ki heʻene kaungā-ākonga, ke tau ō foki, ka tau mate mo ia. Pea kuo ʻalu atu ʻa Sīsū pea ne ʻilo kuo ʻaho fā hono tuku ia ki he faʻitoka. Pea naʻe ofi ʻa Pētani ki Selusalema, ʻIo. ko e maile ʻe 2 nai hono mamaʻo. Pea haʻu ʻa e kau Siu tokolahi kia Maʻata mo Mele, ke fakafiemālieʻi ʻa kinaua, koeʻuhi ko hona tuongaʻane. ʻIo. Pea ʻi he fanongo ʻa Maʻata ʻoku haʻu ʻa Sīsū, naʻa ne ʻalu ʻo fakafetaulaki kiate ia, ka naʻe nofo pē ʻa Mele ʻi he fale. Pea lea ai ʻa Maʻata kia Sīsū, ʻEiki, ka ne ke ʻi heni, pehē naʻe ʻikai mate hoku tuongaʻane. Ka kuo u ʻilo ʻa eni, ko ia kotoa pē te ke kolea ki he ʻOtua, ʻe foaki ʻe he ʻOtua kiate koe. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ʻE toe tuʻu ho tuongaʻane. Pea tala ʻe Maʻata kiate ia, ʻOku ou ʻilo ʻe toe tuʻu ia ʻi he toetuʻu ʻi he ʻaho fakamui. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui, ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia, ʻe moʻui pē ia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito ʻe mate ia. ʻOku ke tui ki ai? Pea ne pehē kiate ia, ʻIo foki, ʻoku ou tui ko e Kalaisi ʻa koe, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe totonu ke haʻu ki māmani. Pea hili ʻene lea ko ia, naʻe ʻalu ia ʻo ne ui fakafufū hono tehina ko Mele, ʻo ne pehē, Kuo haʻu ʻa e Akonaki, pea ʻoku fehuʻi kiate koe. Pea ʻi heʻene ongoʻi ia, naʻa ne tuʻu hake leva ʻo haʻu kiate ia. Pea kuo teʻeki hoko ʻa Sīsū ki he kolo, ka naʻe ʻi he potu ko ia, pea naʻe fakafetaulaki ai ʻa Maʻata kiate ia. Pea ko e kau Siu naʻe ʻiate ia ʻi he fale, ʻo nau fakafiemālieʻi ia ʻi heʻenau vakai ʻoku tuʻu fakavave ʻa Mele ʻo ʻalu ki tuʻa. Naʻa nau muimui ai, ʻo nau pehē, ʻOku ʻalu ia ki he faʻitoka ke tangi ai. Pea kuo ʻalu ange ʻa Mele ki he potu ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū, ʻo ne mamata ki ai, pea ne tōmapeʻe ia ki hono vaʻe, ʻo ne pehē kiate ia, ʻEiki, ka ne ke ʻi heni, pehē ne ʻikai mate hoku tuongaʻane. Pea ʻi he mamata ʻa Sīsū kiate ia ʻoku tangi, pea tangi foki mo e kakai Siu naʻe haʻu mo ia. Pea toʻe ia ʻi he laumālie, pea mamahi ia, ʻo ne pehē, Kuo mou tuku ʻi fē ia? Pea nau tala kiate ia, ʻEiki, haʻu ʻo mamata. Pea tangi ʻa Sīsū. Pea lea ai ʻa e kau Siu, Vakai ʻi hono lahi ʻo ʻene ʻofa kiate ia. Pea lea honau niʻihi, ʻIkai ʻe mafai ʻe he tangata ni ʻoku ne fakaʻā e mata ʻo e kui, ke taʻofi ke ʻoua naʻa mate ʻa e tangata ni? Pea ko ia naʻe toʻetoʻe ʻa Sīsū ki hono loto, pea ʻalu atu ki he tanuʻanga. Ko e ʻana ia, pea naʻe tāpuni ʻaki ia ʻa e maka. Pea tala ʻe Sīsū, Mou toʻo ʻa e maka. Pea lea kiate ia ʻa Māʻata, ko e tuofefine ʻa ia kuo mate, ʻEiki, kuo nanu haʻahaʻa, he ko hono ʻaho fā eni. Pea lea ʻa Sīsū kiate ia, ʻIkai naʻa ku tala kiate koe, kapau te ke tui, te ke mamata ki he māfimafi ʻo e ʻOtua? Pea naʻa nau toʻo ʻa e maka mei he potu naʻe tuʻu ai ʻa e mate. Pea hanga hake ʻa e fofonga ʻo Sīsū ʻo ne pehē, ʻE Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi kuo ke ongoʻi au. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ke ongoʻi maʻu ai pē au. Pea ko e meʻa ʻi he kakai ʻoku tuʻu ni, ko ia ʻoku ou lea ai, koeʻuhi ke nau tui naʻa ke fekau au. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Mālō. ʻIo, mālō Tosio. Sai ʻaupito ʻa e faifekau. Ko e meʻa hoko eni ʻe lava he kau kateti ko eni ʻa ʻAlini ʻo ʻai mai ki foʻi fasi. Lolotonga ko ia, ko ia ʻi ha taha mei he kau family union ko ena naʻa nau siʻi haʻu. ʻOku ne fie fai ha kiʻi only 5 minutes or so, introducing yourself and the experience you're arriving in here and in such condition that we are experiencing today or tonight. I will offer the chance for you. Pehē mo ha taha, naʻa mou taka holo pea mo Lea Koula. Ko e fanga kiʻi taka fakatamaiki, ē? Hangē ha kiʻi kulupu lotu. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻia moutolu foʻi ua ko ia. ʻOku ou tokaʻi ʻaupito hoʻomou ʻi he pō ni. He ʻikai ke lava ia houa ʻe taha. Ko e tau lēsoni ʻoku ʻosi fai e tamasiʻi. Ko e taʻahine eni. Kiʻi meʻa e taʻahine. Ko hai eni? ʻAi, ʻauē, ʻauē. Meʻa fuʻu pālangi au. Ko Petiola eni, ē? Yeah. So Petiola, how? I know, I think you understand what I just said, eh? Mālō ʻaupito Peti. Pea muʻa ke u fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko ʻene tuku mai faingamālie ke tau fakatahataha mai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Naʻa ku lele mai mei San Francisco koeʻuhi ko ʻemau fakafāmili. Ko au ko e palesiteni ʻemau fakafāmili ʻi ʻAmelika. Pea ko e talu e kamata ʻemau fakafāmili, mau fakalea maʻu mai pē kia Lea Koula ʻi he loto falemahaki. Ko e tuai pē ʻeku aʻu atu, ko ʻeku ʻuluaki first stop pē ko koe. Ka ʻalu ʻuma ka ʻata. Ka ʻoku ʻikai ke ma heka mai, ko e nona ange. ʻOsi mālōlō Lea Koula. Pea ko e tango hoa. Fiefia Lea Koula ia fakatahataha mai fāmili. Mau kakato heni. Ko e fānau ʻoku mau tutupu ai. Lahi taha pē ʻa Uepi, Tonga, Lomavita. Ko e kui ʻa e faifekau. Hoko atu Sionalia ʻUli, Lomavita. Naʻe mali mo e fefine ko Sālote Mavava, Tāmeifuna. ʻI hono foha ko Tāmeifuna. Naʻe neohi leva ai ʻa Kilipati Lea. Ke tokoua kia Tēvita Tāmeifuna. ki ai ʻa Fineʻingo Vaipulu, ko e kui ia ʻa e tauni ko eni ʻa e Katolika, ʻa Taniela Mafua, mo e fanga mokopuna. Siʻisiʻi taha ʻeku kui, Steven Kamaloni Lomavita. Naʻa mau hoa ia kia kiʻi fineʻeiki mei Haʻafeva, ko Tapaita Lepolo Taufuʻi. Ko e anga ʻemau tuʻu. Naʻa mau fakatahataha mai ki heni, mau fiefia heʻemau haʻu neongo ko e mai he mamahi. Ka naʻa mau fiefia pē. Ko Lea Koula, ko e kiʻi tamasiʻi anga lelei lahi ʻa Lea Koula. Naʻe haʻu e faʻē mei Tonga he 70. Ka fekau e faʻē fai tangata, ka lava leva ka kolisi ka ʻalu ʻo kalasi 8, pea ʻave ke u ako nofo maʻu, teuteu ke u haʻu ko ē ki muli. ʻIlo he tangataʻeiki ko eni ʻa Lea Koula, Sione Webb, ʻoku ʻi Piula. Siʻi ʻalu pasikala ange Sione, meimei Sāpate kotoa ko e ʻange ʻumu. ʻOsi atu e māhina ko ia, fekau ʻe Sione ʻa Lea Koula, ʻalu maʻu pē ʻo ʻave meʻakai ʻapeti he Sāpate kotoa ki Piula. Faifai atu e siʻi ʻalanga Lea Koula, fai atu pē mai Lea Koula ē. ʻAi ʻa koe ke mavivi, koeʻuhi ke ʻaonga ʻeku haʻu, ʻomai hoʻo meʻakai. Fāmili, naʻa pehē ko e kapekape mavivi. ʻAlanga Sione Mafu, ʻa Sione ko e tangata ko ē ke fiemaʻu ʻe au ke toe ʻalanga Lea Koula. He kapekape mai kiate au. Tā ʻe Sione siʻi Lea Koula. Tā ko ē ko e mavivi ko e lea lelei pē ia. Feinga te ako ke siʻa. Ka ko ia ai fāmili, kau fiefia. Ka ke ʻilo toe hanga faifekau manatuʻi au. Ko au naʻa ku siʻisiʻi taha ʻi homau kiʻi fāmili. Ka ʻoku ou fiefia, tau mai ki heni, tau feʻiloaki fiefia, mo fakahekeheka folau ʻa Lea Koula. Mahalo ko ʻene ʻilo pē ʻe Lea Koula kuo tau ʻosi kotoa mai, tau kakato heni, pehē leva ʻe Lea Koula ke folau ā. Mālōlō ki hono nofoʻanga, kuo ne ongosia. Ka ko e kiʻi ongoongo ia, fiefia ʻaupito haʻu fetaulaki mo e nieces and nephews naʻe ʻikai ke mau maheni. ʻOku ou ʻilo pē ʻa Tēvita, naʻe ʻosi ʻalanga Tēvita ki ʻAmelika. Pea naʻa ku ʻilo pē ko e faifekau pule ko eni, tangata talavou heʻene tupu hake. ʻA Tēvita. Ka ko homau fanga tuongaʻane, ko hotau fanga tuongaʻane talavou. Ka ʻi ai pē ha meʻa ko homau kiʻi fāmili ko honau fanga mali. Ko ia fāmili ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa. Ka fiefia ko ʻetau fetaulaki, ko ʻetau feohi. Ko e fāmili ʻoku mau tutupa ai fāmili feʻofoʻofani taʻe ʻi ai. Naʻe siʻisiʻi pē ka femolimoli, naʻe pehē anga ʻemau nofo. Ka naʻe hangē pē mau tamai taha faʻē taha. ʻI he anga ʻemau tutupu hake ko ē ʻi Tonga. Ka ko ia ai, ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa, ʻofa atu kia Siviu. ʻO Siviu ko ʻene faʻē naʻe pusiakiʻi au. Pea, ko e taʻahine pē pisitā fāmili. Ka ko e fiefia ʻaupito, naʻa lava mai mei Frisco, ke tau feʻiloaki fiefia, funga melino mo e feʻofoʻofani. Ko e kiʻi lea pē ia. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō, Peti. ʻE kovi ka mate tau pasi. Ka meʻa maumau ai. ʻO e mālie, langaʻi mai ko hili. Ko e tuʻutuʻuni eni ʻa e tokotaha māʻoniʻoni. Pea tau tali fiefia. ʻIo, mamahi ʻo fakatatau ki heʻetau tui mo e falala. Ko e toe ai ha toe kiʻi. Naʻe hangē ha kiʻi siasi, pe ko hoʻomou ʻosi ʻi mahaki ki ai, pe ko e hā. Kapau ʻoku kei muimui holo ha taha ʻia moutolu. ʻE lelei ʻaupito ka ke haʻu ʻo fakahā. Ka ʻikai, kau tuku ange ki he pātele. Ko Mafua, ʻoku ma talanoa kimui ko e tauhi ia ko ē ʻa e Katolika ʻa Nuʻusila ni taimi. Ka ko ia kuo sio atu ʻo maʻu ki mui ʻa Mafua. Haʻu Mafua ʻo ʻoatu e faingamālie ko eni kau toki hanga. Ko e faʻahinga sipika ʻaku ia ʻoku ʻikai ke fuʻu lōloa ē, ko e pehē ange pē ʻoku tau. ʻE mahino ʻaki pē mo e kakai lotu. Tau ō takitaha kumi haʻane foʻi keke pe ko haʻane Kenitaki. Pea mo e pē kau. ʻIo. Mālō ʻaupito, Sione, maʻu e faingamālie ko eni. Ke vahevahe atu pē, kau mo Lea Koula. ʻA e lau lave pē ki ai ʻanepō. Ko Lea Koula ʻoku ma toʻu meʻa. Pea ʻoku lahi pē ngaahi māhina ia Lea Koula. Pea naʻa ma ako fakataha mo Lea Koula. ʻI he ako lotoloto ko ena ʻi Vaololoa. Pea ʻoku ʻi ai pē homa toʻu ako heni mo Lea Koula. Kau tama pē mei Leimātuʻa, fāmili pē ʻenau faʻē. Pea ko Lea Koula, ko hono moʻoni, meʻa pē ʻoku tau laveʻi ko ē kia Lea Koula, naʻe hangē ʻoku meimei tōʻonga fakafefine ʻa Lea Koula. ʻI hono faʻahinga ʻulungaanga pē ʻoʻona, pea tā ko ē ko e faʻahinga moʻui ē ko ē ʻa ia, ʻa Lea Koula, ʻoku tatau pē ia ʻi ha faʻahinga pē. ʻI he taimi ko ē ʻoku taka ai mo e mātuʻa tangata, ʻoku tangata. Taimi ʻoku taka ai pea mo e kakai fefine, ʻoku fefine. Pea ko e moʻui ʻa Lea Koula, ko e feohi mo Lea Koula, ko e faʻahinga ʻulungaanga ʻo Lea Koula. Talu ʻemau tutupu hake, pea mo e tamaiki ko eni, ko e hano faʻahinga ʻulungaanga ia ʻoʻona ia. ʻI heʻemau feohi, mei he ako, ʻo ʻalu hake pē ʻo mau lalahi, ʻoku teʻeki pē ke ʻi ai hamau faʻahinga vā pea mo Lea Koula, pea pehē pē foki ki he fāmili. Pea ko e moʻoni pē ko e fāmili pē eni ia naʻe hangē ko ē naʻa nau hangē ha ʻapiako nofo maʻu, ʻoku fanongo pē, mahalo ʻoku laveʻi pē ʻe he faifekau mo kinautolu ʻoku matuʻotuʻa ange ʻia au. Naʻa nau nofo nautolu he feituʻu ko ena ʻi loto Haʻapai. ʻI he ʻapi ai. Pea ko e meʻa naʻe hangē naʻe lalanga ai ʻa e feʻofoʻofani ʻi he ngaahi poutuliki ko eni. ʻA e fāmili ʻa Lomavita. Pea mo e fānau ko eni, ʻa e toko fā ko eni ʻoku tuʻunga ai ʻemau fai ʻa e reunion ko eni ʻo kamata ʻi heni. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē naʻe ʻiloʻi pē Lea Koula. Naʻa ku lolotonga ʻi Tonga au ia. ʻI he meʻa fakaʻeiki ʻemau pātele naʻa ku siʻi lele atu ʻo ʻave. Pea ko e efiafi Falaite ʻoku maʻu mai e tohi ʻe he taʻahine ko eni ko Mafi. ʻO ʻeke mai kiate au pe ʻoku ou ʻi heni. Ke ma sio kia Lea Koula. He ko ʻeku talaange ʻe he taʻahine ʻoku holoholo māmālie pē. Pea u talaange kia Mafi. ʻAlu atu pē pea ke fanafana hifo kia Lea. Ke kiʻi mehiʻi ʻene mānava ke lōloa, koeʻuhi ke u aʻu atu, pea lava pea mo e reunion, pea mau toki fakahekeheke. Tā ko e foʻi mihi fakaʻosi ʻa Lea ia, ʻo lau ai pē. Pea aʻu he pongipongi, Tokonaki, ʻoku ou sio hifo pē ko e ʻuluaki tohi hake pē ia heʻeku meʻa ko Mafi. Ko Lea Koula eni kuo folau. Lea Koula, mahalo ko e taimi pē eni, pea ko e taimi pē eni ia mahalo ne ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e misiona ʻaʻau, pea ko e feʻunga pē. Pea ko e tau tui ko e lava pē eni fiemaʻu ʻe he ʻOtua, naʻe sino Lea Koula, ke ui mai, foki mai. Mālō ʻaupito. Mālō. Ko e toe ko e ʻalu pē eni ia te ke fakaʻosi. Ko e teuteu he kau hiva. Ko e fanga makopuna eni ʻo Sioeli Pulu. Ko e hā e meʻa ʻa e taʻahine ko eni. Meʻa ʻa e fineʻeiki naʻa mou ʻilo lelei ko Mālua, ko e mali ʻo Leipasi. Ko e haʻu ia meia Sioeli Pulu. Monūʻia ʻa Lingi. Monūʻia pē hotau fāmili ʻo tautolu ia. ʻA e siʻi kiʻi fānau ko ē. ʻE mālō moʻoni. Hanga mo teuteu kiʻi foʻi himi fakaʻosi, ē? Ko e hā kiʻi foʻi himi fakaʻosi pea mou tā mai. Koeʻuhi ke mou lava muimui. Kapau ha kiʻi foʻi himi, ē? Ko e teʻeki ai ke hoko atu. ʻI he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻa e ʻuma fāmili, ʻa tulou atu ki he Sydney, Sydney, lea pē koe ho meʻaʻanga. Tuku pē kiate mautolu ke mau hanga fakakakato e fatongia. ʻE mahino pē, ʻa e tapa kotoa pē, meʻa pē ho tuʻunga fakalāngilangi he ʻoku ʻi ai e fiefia, koloaʻia. ʻIo, ʻamanaki ko e fuʻu tō, tō atu. ʻA e lau ko ia. ʻApeti. ʻIo. ʻAmanaki ko e fuʻu tō, tō atu. Kapau naʻa ku hela ia he fua, ko e fua tamasiʻi, ʻi pē mau nau ʻi Senē taimi ko ia. Pea huʻu mei ai ngāue fakafaifekau, ʻe 79. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻO, toe pē ha kiʻi taʻu siʻi kuo mālōlō. Ka ko hono tanutanumaki, ko e maʻu ia he mātuʻa. ʻA e mātuʻa. ʻOku ke hanga ʻo ʻiloʻi lelei ʻe Peti ʻa e mātuʻa, ē? ʻOfa, ʻofa, ʻofa. Koeʻuhi ko e ongoongo, ko e ongoongo. ʻE ʻoange kia Lini. Mou fakamāʻopoʻopo ʻa e ongoongo ko eni ʻoku maʻu ʻe Peti. ʻO ʻoange kia Lini pea kapau ʻoku mā ia, ʻoange kia Lopeti. Ke lau ia ʻi heʻetau kiʻi houa malanga. Ko ʻetau mātuʻa ki heni, ʻo malanga heni. Sio ʻoku tau mautolu tuli mai he 6, ʻo hivehiva ai ki he 6 ki he 9, ko e faʻahinga ʻapō, kuo kamata fai mai he taimi ni. Ko ia meʻa he ʻikai ke tau lōloa ai he te tau ʻā mai tautolu. Ko e fakatuli atu e taimi malanga he 10 teʻeki ke aʻu ki he fāmili ia ke he lau ia. Ko e ke lau tau ko eni ʻo takai. Ko ia ka ʻai pē ke maau ʻetau meʻa tautolu he ʻikai ko e siasi. Ko siʻi kau faifekau eni ʻa e mātuʻa. Kapau naʻe ʻi fē tamasiʻi ko Vaioleti. Naʻe faʻa ʻeku mami talanoa kia moua, ʻi hoʻomo faʻa tauhi lelei ia ʻi Hauaiʻi. Mou fakamālō lahi ʻaupito ai. ʻA, ʻoku ʻi ai ʻetau kiʻi fefine, ʻe sola ʻe taha, ko Belinda, ē? Kuo fai atu ia ʻi Siaina, pea ko Siapani, ē? Ko pē fokotuʻu atu e lotu hena. Ka mai, ʻoua ʻai meʻa fakakavenga ko ia. ʻA, ko hoʻomou ʻi heni, ko e meʻa fakafiefia, ʻoku ʻikai ko e ō atu foki he meʻa pehē ni pea toki ʻikai ke toe lea ha taha. Tau fanongo holo pē ki he fafana mo e lomilomi mo e longa. Tauʻatāina pē meʻa ia ko eni ko e meʻa naʻa ku sio he tau kiʻi mātuʻa. Naʻa nau tali lelei ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, kuo ʻosi lōloa e talanoa. Ko e veesi ko ē naʻe ʻoange ko ē ke hanga ʻe CEO ʻo lau. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko e ʻuluaki tō ia ʻe he ʻEiki ʻene tuʻutuʻuni ki heʻene family reunion ʻi he Pētani. Pea neongo ʻe mate ia ka ʻe moʻui pē ia. Ko e meʻa ia ʻe Peti, ke ke toʻo mai ʻa e aʻusia mo e kakapa ʻa e family union ʻa e Lomavita. Ka ʻoku hanga ʻe he lēsoni ʻa CEO ʻo hiki tautolu ke moʻui taʻengata. Pea ka naʻa ku fanongo hoʻo lotu ʻaneafi, ngāue ʻaneafi, CEO. Ko e meʻa, ko e tautaha pē ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ia. ʻOku ou faʻa sio ki hoʻomou polokalama. Pau pē, ko e meʻa ke fakaafe mai CEO he ʻoku fao ki heni. Kae fakaafe ki heʻemau palesiteni, fakaafe ki he toketā Feke. ʻOku ilifia he fakaafe mai. ʻOku fakafiefia, koeʻuhi ko hoʻomou taumuʻa kaveinga ʻi Nukuʻalofa. ʻOku feʻunga ia, ʻe sio mai fineʻeiki, ē? ʻE fakaafe atu he kalapu ʻulutea. Tangutu ai ka te fineʻeiki. ʻAlu ha taha ʻo maha ha meʻakai ʻa e tamasiʻi ʻAleata. Pea ʻoku mou ʻaonga he taimi ni. Pea mahalo pē naʻe haʻu ho hoa ʻaʻau ki heni ʻi ha foʻi feinga ngāue ʻa e kautaha lotu. ʻA e kautaha tuʻuaki ongoongo lelei pē ki he fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ē? Pea naʻe haʻu ki ʻapi. Ko e ʻuhinga ko e feinga falelotu. Mou ʻilo pē homau falelotu, ē? Ko e toe hū ai pē ha kiʻi tātā meʻa. ʻOku teʻeki ke mau ʻatā mautolu ke hū ki ai. Ka ʻoku ou fiemaʻu au ke u lava lelei 75, pea u toki hū ki hēvani, naʻa ku ʻuluaki ʻalu ki tuʻa ʻoku teʻeki ai ke meʻa tautea ia. Ko e koloa lelei naʻe tō he ʻEiki ʻi he taʻahine naʻe ʻutu vai he vai ʻo Saika, ē? Ko e taʻahine ia, ko e ʻuluaki ngāue fakamisinale muʻomuʻa ia ʻia Mele Makitaline he toetuʻu. He ko ia naʻe ʻalu atu ko ē ki he kau Samēlia, mou sio, ko e Mīsaia eni, ʻoku ne fakahā kiate au e meʻa kātoa. ʻOsi mai e kolo, ē? ʻUluaki misinale taʻahine ia. Pea ko e uki ai pē ia ki he Family Union ʻa e ʻEiki ʻi hono huafa. Ko e tafoki ʻo tui ki ai, ē? Tafoki ʻo tui ki ai. Ko ʻeku fakamālō atu fāmili, ʻosi feʻunga ʻetau homo ongosia mai, ko ʻetau kiʻi pinepine ko ē ʻe fai ko ē ʻapongipongi. Ko e ʻuhinga pē ko e 9 ki he 10 ke lava e foʻi houa kakato ko ia. Pea te u lau ʻe au ʻa e lēsoni ʻe tolu, lau ʻeku konga ʻaʻaku pea mo e Saame 39, ʻe ka lau ki he, ke ke hanga ʻo ʻafioʻi ai ʻoku tatau mo e ʻaofinima pē taha. Pea mo e Saame 90, pea te mou vahevahe leva ʻe he pātele he tauhi, pea mo CEO, mo Tamale, ʻa e 1 Kolinitō vahe 15, ē? ʻIo, pē. Pea ʻosi pē hoʻomou lau ko ia, ʻe hū mai leva ʻetau ongoongo, ko Lini, pe ko Lopeti. Lau ʻetau ongoongo, ʻa ia hoʻo fakatapu, ʻalu atu pē ko eni ʻo ako hoʻo fakatapu, tapu mo. ʻAi ke ʻalu longo, ʻalu ko eni ke fanongo mai ʻa Taniela Mafualahi mei ʻAmelika, ē. Ko e foʻi family occasion eni ia, very special, ē. ʻOku ʻikai ke lava eni ia ke puleʻi ʻe ha siasi. Ko ia, fakaʻilo e motuʻa faifekau pule ko eni noa ia he meʻa siasi. ʻIkai, ko e meʻa eni e fāmili. Pea ʻosi ko ia, hoʻo fakataputapu, ako hoʻo fakatapu, hoko mai hoʻo ongoongo. Pea hoko atu leva ʻetau veesi malanga mo ʻetau malanga. ʻA ia ko e anga e fōtunga ʻapongipongi. Pea te tau himi, pea tau ō ki, pea kelesi, pea tau toki ō ki malaʻe ʻo fakaʻosi ki ai, ē? Ko e ʻuhinga ke laku ē ʻa e kelekele ʻo Siana. Pea nofo ʻi hono nofoʻanga lelei, pea ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito, mālō hoʻomou lava mai, kae fai haʻatau foʻi himi, haʻatau hiva tuku, ʻosi pē ko ia toe kelesi ia, ē? Mālō ʻaupito. 47 eni. Mou fai moutolu hiva lahi. Ka mou taʻe ke tau kiʻi haleluia he himi ko eni. Ko ia ʻoku tau ʻofa atu kia moutolu ʻoku meʻa mai he ngaluʻea. ʻA e siʻi ngaahi tuʻunga mātuʻa ʻo e fāmili, ko eni te mau fakaʻosi ai pē haʻamau foʻi himi pea kelesi ʻaki ia. ʻA ia ko e 540. ʻE, ʻEiki, u fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, ʻe fēfē ʻenau nofo. ʻE, ʻEiki, u fakasio mai ki Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia ʻalofi ʻo e hau. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, Ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Veesi fakaʻosi, pea ʻēmeni. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, ʻa e feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki ki he ʻEiki Maama, kau mai ʻulumotuʻa, kāinga, pea pehē kia Samiuela Leakoula, pea mo hono lavalava mo e fakahekeheka ki he ʻapongipongi na. Kiate kimautolu kotoa pē ʻo nā hili ke fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. faifekau. Mou toki ʻai pē ʻa mou tā ʻaki mou fanga telefoni. ʻOfa atu ki he fāmili, ʻAmelika, ʻAositelēlia mo Tonga. Malavalava pē pōni. Toki hoko hono fakafolau ʻapongipongi. Lau heni he 6 ʻo toki nofonofo pē mo Lea Koula ʻo malanga he 9. ʻAve pē ki hono Kolomalu. Ko ia. Male. Mo musione. Mālō Mafua. Sai pē toko ʻosi 10. Mālō Siau. Nau heni. Sai pē naʻa tuku mai naʻa. Tāmale. Sio ki loto ko e tohi hingoa ai. Tohi ʻa Sione Mao. ʻIo, ʻalu muʻa. Fakatulou atu. Fakatapu ki he fahu. Pea ko e fakalāngilangi ʻoku fakahoko. Loseni ko Sanitali Auli. Hoko atu e kiʻi polokalama. ʻE fakahoko pē ʻetau feʻiloaki. Pea fakamolemole ke u hūfanga pē ʻi he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē, kamata ʻaki ʻetau fakafāmili ʻi he efiafi ni. Kae fakahoko atu e fatongia ko eni. Ka hili pē hoʻomou feʻiloaki ʻi he tafaʻaki ko eni mei Pape, ʻoku ʻi ai ha kiʻi ipu mai momoko ʻoku teuteu ai ʻe Lili pea mo e fāmili, ke lava atu ki ai ʻo fakamāmālohi. Ko ʻapongipongi, hangē pē ko ia ʻoku tau fanongo ʻi he fakahinohino naʻe ʻomai ʻe he faifekau pule. ʻOku ʻatā pea mo ia ʻa e fale ni, ʻa Vaiheono, ke hoko atu ki ai ʻa e feʻiloaki. Ko e hiva, fakamolemole fāmili, ko e hiva, kamata e malanga. Tau aʻu ki he hiva kuo ʻosi e feʻiloaki, kamata ai hono malangaʻi. Ko e tau meʻa fai. Mālō. ʻI he 10. Ko e 11, tau fakahāʻele atu ʻetau meʻa fakaʻeiki, ʻi he 11. Ke mo keli loa. Ko ia ʻoku kole atu kiate kimoutolu e fāmili, ʻe mou fakafaingamālie ʻi he ngaahi taimi ko ia ʻoku fakahoko ai e malanga. Koeʻuhi ke lava ʻetau maʻu e taimi ʻo ʻomi pea mei he faifekau pule, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ia ke tau muimui mo maʻu pau. ʻE fakamanatu pē kiate kitautolu, ka hili e feʻiloaki, ʻoku teuteu mai ʻe Lini, pea mo e kiʻi vai momoko, pea mei he Lipa, ke lava atu ʻo fakamāmālohi. Mālō, ʻio. Mālō, Taliauli. ʻE, ʻulumotuʻa. Sio, Tēvita Uepi. Oi. Ko Nana Lopeti Mumoana, taʻahine lahi ia, ko Feilaki. Ia, Siope. Ia. Selemaia. Ko Mafua. Mo Fatamale. Fānau Paula, Molose, ʻo ʻAlani mo e fānau. Salama mai. Talavou ʻaupito ʻa ʻAlani, ē. Fusi, sio mai ko ʻAngolo eni. Ko e fānau ʻa Paula Toʻa Molose, fanga mokopuna ʻa Tamale mo Linda, ko Pepe. Mo Linda, ē. Linda Junior. Ko ʻAlani mo e Toa. Fānau. Vaikoloa. Fānau. ʻIa ko Vaikoloa, mo e foha, mo e foha ʻo ʻAlani, mo e mokopuna, lava mai mei Tonga. ʻO Lini eni. ʻO meaʻi maʻu kotoa pē ʻa Lini. Siʻi fānau. ʻO nautolu ne tataki e hiva mo Ifi ʻaponi. Ko ia. ʻIo. Lini eni mo e fānau. ʻIa. ʻAi Fusi, ʻofa atu kia moutolu. Tupou, ʻOtusia. ʻO Nina eni mo Siviu, Meleane mei ʻAositelēlia, Vika, Paea, ʻEma. Mafielepo pē eni. ʻOku tāpuni ʻe 10. ʻE taimi lahi pē. ʻO Kerene. ʻIa. Taʻahine Nina mo Tei. Keren, Susan. Taʻahine na Alani eni. ʻIa. Robert Sandel. ʻE? ʻIa, ʻoe. Use your phone. Tuku atu pē kiʻi 5 miniti ki he laivi, pea u off, pea u toki haʻu. ʻO, ʻio. ʻAi pē kau tokoto ka hanga kau fahu ʻo tāmalaki au ai. Mālō. Ko ia, ko ia. Pongi. Lolotonga teuteu atu birthday tangataʻeiki. Manatu melie pē, koula haka mei pē ʻa kotoa. Kapaika. Malimali ʻa koula. Hēvani ʻatā, ē? Okay. Fā koula.